Cześć Paweł. Tam. Powiedz mi, po co tobie jest ta śmieszna uprząż? Do podtrzymania się chyba. Tak? Tak mówią. W jakim celu powiedz? Powodnego spadania, nie mam pojęcia, tak szczerze powiedziawszy. Chyba, żebym się czuł bezpiecznie. Będziemy skakać z 4000 metrów. Tam na nas samolot już czeka ładnie, tankują dla nas. Ale nam krzyczą tutaj, no. I powiedz mi, specjalna okazja, czy nie? Prezent ślubny od Prezent małżonki. ślubny. Tak jest. Super. To wszystkiego najlepszego, tak w ogóle. Ważna sprawa. Ważna, nie? I powiem ci, tym bardziej zapamiętasz ten ślub, co? No, właśnie. Są nerwy, czy nie ma? Jeszcze nie. Myślę, tak? że jak zaczniemy się wnosić, to chyba tak. Na razie podekscytowani. Pokaż tak zdjęło, nie? Złącz je, tak? Zobaczymy, czy się trzęsą, prawda? Dobra. O, strasznie. Ja jednak się boję. Nie potrafię tego mówić. Nie jest, w ogóle nic, zero stresu. Dobra, piąteczka, idziemy zaraz do samolotu. Tak jest. Fajne, szybkie lądowanko. Jak tam? Opowiadaj. Czać, zajebiście. Polecam. Świetnie. Fajna zabawa, co? Mega. Piąteczka, gratuluję skoku. Don't you know